na de e, anhte KBC kaw nna lata da ai ga baw kaw e hkan rai nna, dai kaw e mungga hpe anhte jawm myit yu rai nna, jawm dinglik yu rai nna, dai ni anhte a ka-ang hta e kahkyin gumdin ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai ga baw hte anhte tsun rawt wa na re ai. Ndai hpe e, Ehpesu laika daw kaba 4, 7 kaw na 16 kaw lakap nna anhte jawm myit yu ga. Ya, kahkyin gumdin ai ngu ai shaloi, myit hkrum ai lam ngu nna shaleng da ai hpe ma mu lu ai hku re. Rai yang gaw, ngai gaw ndai hpe e ngai chyum daw, ndai Ehpesu daw kaba 4 daw kaji 16 kaw e rawng ai lachyum hpe ngai la ai hku re ngu, ndai kaw hpa baw rawng a ta nga yang, 10 kaw nna, 16, daw kaji 16, 10 kaw nna dai hkum ting gaw, hkri hkraw lami ni yawng lanawn ya ai a marang e matut manoi htuk nna shachyaw nga let, daw shan ni langai hte langai shachyen lu ai hte maren, tsawra ai hta de shatup hkra, tinang kung kaba wa ai lam, dai hkumhkrang gaw shabyin wa ai. Anhte hkri hkraw lami ngu nna tsun ai shaloi, tinang a hkri hkraw lami nga jang, ya nye a lata gaw, nye a lata hte ndai ngai lu shamawt na matu, atsawm sha ngai lu shamawt na matu gaw, ndai hkri hkraw lami e ndai lanawn ra ai. Ngai hkawm jang mung, dai hte maren sha re, nye a hkumhkrang mahkra gaw, nye a hkri hkraw mahkra gaw, ngai hkawm ai hku lanawn ra ai. Dai n rai yang, ngai nye a hkumhkrang gaw hpa mung n mai di ai. Dai hpe tsun mayu ai re ngu. Dai ni anhte gaw Hkristu a baw ngu ai hta e anhte gaw hkumhkrang ni re ai shaloi, ndai lami laman hkri hkraw ni lanawn ai, lanawn ai nga shaloi, hkawm ai shaloi, ndai hku ning rai nna lanawn ai, lanawn ai zawn, anhte mung myit hkrum let e hkawm sa ra ai, anhte yawng gaw myit hkrum ra nga ai lam hpe e tsun mayu ai lam re. Ya, langai hku na gaw, Hkristu a hkumhkrang hta e myit hkrum kahkyin gumdin na lam ngu ai daw hpe e tsun mayu ai. Ndai gaw daw kaji 7, daw kaji 11 kaw na 13 hpe lakap nna anhte ndai kaw e jawm myit yu ga. Anhte Hkristu a hkumhkrang rai nga ai, ngu ai shaloi, Hkristu a hkumhkrang rai nga ai anhte nawku hpung ngu ai hpe gaw gap na, ndai hpe tsun ai re. Nawku hpung ngu ai gaw, dai ni anhte nang kaw nga nga ai ni, nga nga ai, nawku hpung kaw nga ai ni, ndai ni hpe, congregation hpe tsun ai re. Dai rai yang e, shing rai nna anhte gaw ndai hkumhkrang ngu ai hpe e, nawku hpung ngu ai hpe gaw de gaw gap lu na matu, Hkristu gaw anhte hpe e wenyi kumhpa ren di jaw da ai, ngu ai hpe, ndai Chyum daw hta e asan sha tsun da ai re. Rai majaw gaw, daw kaji 11, 12 kaw e, Hkristu a hkum hpe shagrin jat wa u ga, gun hpai ang ai bungli a matu, chyoi pra ai ni hpe shagup tsup na shi gaw, nkau mi hpe kasa, nkau mi hpe myihtoi, nkau mi hpe kabu gara shiga hkaw hkawm ai ni, nkau mi hpe hpung up hte sara di nna jaw da shajang ma ai. Dai ni ya ndai anhte hpe e jaw da ai wenyi kumhpa, ndai hpe e anhte tsun ai shaloi, ndai wenyi a kumhpa a majaw, ndai kaw e anhte gaw i lakap nna, anhte nawku daw jau ai lam n bung wa ai shaloi, dai ni anhte hpung denomination ngu ai ni anhte garan mat wa ai re. Ya ndai kaw e tsun tawn da ai gaw mali sha rai nga ai. Anhte gara kaw ma naw mu lu a ta nga yang e, 1 Korinhtu 12 hte Roma 12 kaw mung, ndai wenyi kumhpa hte seng ai lam ni hpe mu lu ai. Dai ni na ndai Ehpesu kaw gaw hpan mali hpe anhte mu lu ai re. Dai ni hpa baw re ta nga yang e, kasa, ndai kasa ngu ai shaloi gaw, kasa ni gaw Hkristu san da hkrum ai ni re ngu nna chye na ai. English hku tsun ga ai yang gaw apostles. Dai re majaw gaw, ya dai ni na ten hta gaw, anhte mainline ni gaw ndai kasa ngu ai hpe, kasa ngu ai gaw dai ni gaw anhte n nga sai ngu nna anhte chye na ai. Rai timung, sasana galaw ai anhte a sara kaba ni hpe anhte gaw missionary ngu na bai anhte gaw san da mat wa ai re. Rai nna langai gaw hpa baw rai ta nga yang, myihtoi. Myihtoi ngu ai hpe, ya dai ni anhte i galoi mung myihtoi, chye htoi nga ni anhte law law na lu na re. Dai rai majaw gaw, nkau mi myihtoi kumhpa lu ai ni nga ai. Rai timung, dai myihtoi kumhpa gaw dai ni Madu Yesu Hkristu bai du sa na lam hte seng nna tsun ai lam n rai sai. Anhte shada da a shawng lam, na a lam hpe shi lu tsun ya ai, dai hpe tsun ai re ngu. Dai rai majaw ya anhte kalang lang gaw ndai lam ni kaw hkan nna manu mana e, debate ni ga tsun wa ai lam ni law law hpe mung anhte mu lu ai re. Rai nna ya, nkau mi hpe gaw da kabu gara shiga hkaw tsun ai evangelist kumhpa hpe jaw tawn da ai. Nkau mi hpe gaw hpung up sara hte, hpung up hte sara, pastors, teacher, hpung hpe woi awn lu na matu, chyum mungga hpe sharin ya lu na matu, kumhpaw kumhpa hpe jaw da ai. Ya ndai mali hte kaw na, ya mayat tsun mat wa ai, kasa hte e, myihtoi hpe dai ni, anhte mainline, mainline ngu ai shaloi gaw ya, Methodist i, Anglican, Baptist, Presbyterian, Lutheran, ndai ni myi shawng na, anhte a ndai Protestant ni gaw, ndai lahkawng hpe gaw anhte gaw n nga sai, ngu nna, ya gaw ndai prat hta gaw ndai ni hpe e n mu lu sai, ngu nna chye na rai timung, Pentecostal hte Charismatic ni gaw, dai ni shanhte gaw Chyoi pra ai Wenyi kaw e shanhte gaw manu mana ndai kaw n-gun shadat na shanhte gaw nawku daw jau na hpawng sa wa ai majaw, anhte hte shai mat wa re. Rai timung, dai ni atsawm sha anhte chye na ra na gaw hpa baw rai ta? Chyoi pra ai Wenyi du sa ai mung, Hkristu Yesu a jaw e, Hkristu Yesu gaw shi anhte hpe e jahkrai zawn n tawn kau da ai. Shi wa ai shaloi, Kawa hpe shi bai hpyi nem nna, Chyoi pra ai Wenyi hpe shi gaw anhte kaw e, anhte hte rau nga nga nna, Madu Yesu Hkristu a hpung shingkang hpe shadan shagung lu na matu, dai ni anhte hpe du sa shangun ai re. Dai majaw, dai ni anhte galoi mung anhte a myit kraw gaw, galoi mung anhte atsawm a chye na ra na gaw, anhte gaw Christ center, Yesu Hkristu gaw ka-ang re. Kadai hpe anhte kam ai ta? Yesu Hkristu hpe kam ai. Dai ni Yesu Hkristu hpe kam ai majaw, anhte gaw yubak mara kaw na lawt lu ai. Dai Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai hte maren, anhte dai ni mungkan kaw asak hkrung ai ahkying aten hta rai timung, san pra ai, chyoi pra ai hte anhte hkawm sa lu ai hta n-ga, htawm hpang ngu ai ahkying aten na matu mung, anhte gaw dai ni, anhte dai de e, anhte gaw amying bang da sai ni re. Dai hpe anhte atsawm sha chye na ra ai lam re. Rai yang gaw, ndai daw kaba 1 kaw e ya ngai tsun mat wa ai gaw, Chyoi pra ai Wenyi a kumhpa hte seng ai hpe ngai tsun mat wa ai, ndai gaw, kaji 1 hku rai sai, kaji 2 hku na hpa baw hpe tsun mayu ai ta? Ya anhte hpe ndai Wenyi kumhpa ni hpe shagup shatsup ya ai lam, hpa majaw rai ta? Ndai hpe bai anhte yu wa ga. Daw kaji 13 hta e, anhte nga manga hte gaw, dai makam masham a myit hkrum na lam hte, Karai Kasang a kasha a chye chyang ai hpunda hpe dep lu nna hkum tsup re ai masha ngu ai Hkristu hte shadawn ram ai gawng shingyan a lanang hkap lu hkra rai na rai nga ai. Ya, asan sha, ga yan mi hte sha tsun ga nga yang gaw, anhte hpe e, Wenyi kumhpa ren ren di na jaw da ai, n bung ai. Nang hpe jaw ai hte, ngai hpe jaw ai hte, n bung ai. Ndai zawn rai na jaw da ai lam ni mahkra gaw, Hkristu a gawng shingyan hte bung pre ai ni tai wa lu na matu re. Rai timung, ya nang kaw e hpa baw tsun na ta nga yang e, anhte nga manga gaw, dai makam masham a myit hkrum na lam hte Karai Kasang a chye chyang ai hpunda dep lu ra ai. Hkristu hte bung pre ai gawng shingyan, shing rai anhte byin lu na matu, makam masham a myit hkrum na lam hte Karai Kasang a kasha, tsun mayu ai gaw, Hkristu a chye chyang ai hpunda anhte dep lu ra ai. Ya ndai lahkawng hpe anhte bai yu ai shaloi gaw, ndai lahkawng gaw, langai hte langai gaw rau e rai nga ai hpe, matut mahkai nga ai hpe mu lu ai re. Rai yang gaw, ya dai ni anhte kamsham ai ni, dai ni anhte shani shagu bat mi ting bungli galaw, laban shani gaw nawku jawng sa, mungga sa madat la bai wa, ya na bat bai sa, dai hte sha ngut sani? anhte yawng hpe wenyi kumhpa ren di jaw da ai. Dai kumhpa hpe nang hpa baw di na? Ya, nkau mi ndai lam hpe tsun jang, nye a kumhpa hpa baw re hpe ngai n chye ai, ngai nga ai rai nga i. Anhte gaw gara kaw mung n shang lawm ai, nawku jawng sha sa shakut yang, gara kaw na na a kumhpa hpa re n chye ai, dai gaw asan sha re. Nang gara kaw n lawm nga gaw taw, nang hpa mung n sa galaw yu dat jang gaw, nang hpe Karai Kasang jaw da ai, na a kumhpa hpa baw rai nga hpe, nang gara kaw n chye la. Dai rai majaw gaw, dai ni, ndai wenyi kumhpa hpe jaw da ai lam gaw, nang mung ngai mung lam shagu hta e ra n rawng hkra anhte a hpung hpawng kaw shang lawm gun hpai na matu re. Dai majaw gaw, nang n shang lawm jang, dai nang n lawm ai gaw, dai bungli gaw hprai nga ai sha re, n hkup tsup lu ai. Dai re majaw, anhte gaw, gara hku anhte chye na la ra a ta? Dai ni nang gun hpai na, na a kumhpa hte nang gun hpai ai shaloi, nang gaw dai kumhpa hte gun hpai ai majaw, na a Karai, Hkristu Yesu gaw kadai re ai? Hkristu Yesu galaw shangun nga ai shi a amu bungli ni gaw hpa baw rai nga ai. Nang ngai magam bungli hta shang lawm ai majaw, lama wa nang choir kaw nang mahkawn shang lawm ai majaw, lama wa nang laban nawku jawng sa shagu, sa shagu nang dang di lu ai shara langai mi dun sa ye ai rai yang, dai hpe nang galaw ai shaloi, nang hte Karai Kasang a lapran kaw e relationship matut mahkai lam gaw, Hkristu Yesu a matut mahkai lam gaw, dai kaw na hpang ai re. Shaloi nang chye wa ai, nang galaw wa ai shaloi, nang galaw dat ai shaloi, aw, ngai hkrai sha galaw ai n rai nga ai, Karai Kasang lawm nga ai, Chyoi pra ai Wenyi lawm nga ai, dai majaw ngai galaw lu ai, ngai mahkawn shakawn lu ai. Tinang gaw grai gaw n galaw dum ai, tinang gaw mahkawn shakawn dat ai, grai mi n pyaw dum tim, na la ai wa a myit masin kraw lawang kata gaw sim, myit simsa na e manu mana ngawn ai hku na la, manu mana lachyum pru ai hku na la ai. Ndai hpe e tsun nga ai re. Dai majaw, kamsham ai hta makam masham a myit hkrum na lam ngu ai shaloi, nang mung na a wenyi kumhpa hte nang shang lawm ai, Hkristu a baw a hkumhkrang nang re. Ngai mung nye a kumhpa hte ngai shang lawm ai, wenyi kumhpa hte ngai shang lawm ai, Hkristu gaw baw re, anhte gaw hkumhkrang. Shing rai nna shang lawm ai shaloi, anhte hpe Hkristu Yesu a gaw anhte hpe matut mahkai la ai lam ni, shi a lam hpe grau grau na anhte hpe hpaw dan ai, shi anhte hte rau nga ai lam hpe grau na chye na wa ai. Ndai hpe e, makam masham a myit hkrum ai lam ngu dai re ai. Dai hta n-ga, Karai Kasang a kasha a machye machyang hta hpunda dep lu ai ngu ai mung, dai kaw na anhte chye la lu ai. Karai Kasang gaw kaning re Karai Kasang re ngu hpe madat na sha n ngut ai. Nang kaja wa nang gun hpai na, nang shang lawm ai shaloi he nang chye wa rai nga ai. Rai majaw gaw, shing rai nna, makam masham a myit hkrum ai lam hte, Karai Kasang a kasha a chye chyang ai hpunda, Karai Kasang a chye chyang ai lam hpe nang grau grau nna chye wa ngu ai shaloi gaw, ya Karai Kasang a chye chyang ai lam, of the knowledge of God ngu ai shaloi, chye chyang ai lam law law nga ai. Ngai dai ni chyawm ai gaw, ngai mahta na tsun mat wa ai gaw, tsawra myit hte sang na ngai tsun mat wa mayu re. Karai Kasang a chye chyang ai lam ngu ai shaloi, dai ni Karai Kasang hte Hkristu Yesu a tsawra myit gade daram kaba ai ngu hpe nang ngai bungli galaw shaloi chye wa ai. Hpung hpawng hta shang tsap na, shang lawm na, anhte amu bungli galaw ai. Nang hkrai sha n rai sai. Masha law law hte anhte kanawn mazum na galaw wa ai shaloi gaw, shada da grai chye wa ai i? Kaning re mung mu ai, kaning re mung mu wa ai shaloi, nang, Aw, Hkristu wa anhte zawn zawn re ni hpe wa grai tsawra nga ngu hpe grai chye wa. Anhte nga nang hpe mung Karai Kasang tsawra ai, ngai hpe mung tsawra ai, manya hpe mung tsawra ai, bye bye re hpe wa mung tsawra ai, ga n chye shaga ai wa hpe mung tsawra ai, lai mi n gring n gring re ai wa hpe mung tsawra ai, grai lu su wa hpe mung tsawra ai, matsan ai wa hpe mung tsawra ai, dai daram tsawra chye kadai ta? Hkristu re. Dai majaw, dai ni Hkristu Yesu a n ja n hpra ai tsawra myit, affection, dai hpe dai ni anhte chye na nga ga ni? Dai hpe dai ni anhte lu la na, anhte garat kachyan lu nga ai kun? N gaw n wai ai tsawra myit, compassion. Hkristu a tsawra myit gaw mi tsun sai hte maren, nang hpe mung shi galoi mung n kau da lu, ngai hpe dade mi n hkru ai wa hpe rai timung, kalang lang gaw kanu kawa ni gaw pyi myit ru na i pyi kabai kau mayu wa, rai timung, Hkristu galoi n kabai kau ai, dai wa hpe she grau naw tsawra ai. N gaw n wai ai tsawra myit, shing re ai tsawra myit a jaw e dai ni anhte grin nga lu ai, tsawm htap nga lu ai sha rai nga ai. Dai majaw gaw, anhte a dai ni ndai kaw e, Hkristu hte bung pre ai, ngu ai shaloi, anhte gaw Hkristu zawn tsawra myit rawng ai ni, Hkristu a tsawra myit hpe chye na ai ni, hkam sha la lu ai ni, tai wa ai shing re hpe e, dai ni ngai madung dat nna tsun mayu ai hku re. Anhte ndai lam ni hpe tsun ai shaloi, ngai magam gun wa ai ngai 5 ning rai mat wa shaloi, ngai ya grai chye na wa ai. Masha law law ka-ang hta nga wa ai shaloi, amyu myu hpe mu ai shaloi, ya dai ni KBC masat laban nhtoi rai nga ai, anhte a kaji kawa ni hpe Hkristu Yesu a lam sa tsun dan na, dai ni anhte Kachin ngu ai Jinghpaw Wunpawng sha ni hpe ndai zawn tsawm htap hkra, anhte hpe sa sharin ya ai, sa tsun dan ai, sasana sara kaba ni hpe grai chyeju dum ai, ndang tsun hkra chyeju dum ai, anhte mang e magut magat, tsi hte shakrat hte e shing rai na nga ai ni hpe sa tsawra la ai. Kalang lang gaw yu n lu na zawn she n rai nga tawng i, kalang lang gaw gade mi yu shalai kau mung she nga nga n chye le. Rai timung, shanhte bai tsun ai ni gaw, shanhte hte rau yep rai nna, Karai Kasang a mungga hpe shanhte hti dan hkai dan nga ai ni a lam daram sha e shanhte tsun ai lu. Htaw, lam hkan hkrum rai na, manu mana rai na i ai re ni hpe gaw, pyi n tsun ai daram she rai nga ai. Rai timung, dai ni anhte hkum nan anhte bai myit dum nna, anhte chye na dat ai shaloi, ndai anhte hpe tsawra ai ngu gaw, Hkristu a tsawra myit hte n rai yang gaw, gara hku mung n mai byin ai. Sa ai ni, doctor ni re, hpaji byeng ya hpring tsup ai ni re. Ya, dai ni anhte hpe doctorate lu na, htaw, jut de wa galaw ngang, nang grai myit yu wa na lu? Ngai chye hpaji, dai kaw sha wa mi gaw mai wa galaw na i? Ndai hku ni grai myit wa re lu. Mayak mahkak re gaw, matsat shabat re gaw, wa galaw u. Dai nang chye doctorate nang lu la ai hpaji hte, masha gaw shaloi grai myit yu wa, dai shaloi she, dai ni ngai tsun mayu ai, dai shaloi she, nang ngai anhte a myit hta gade daram naw nyem ai, matsat shabat re myit naw rawng ai ngu hpe grai myit dum la ai. Masha ni anhte hpe sa nna, dai ni anhte hpe sa jahpat la ai. Shingdi na n sa jahpat la yang me gaw, dai ni anhte htaw bumring bungkra hkan dai anhte npu hte hput, hkumpup hkumpe hte galaw lu galaw sha na she n nga dawng jawng taw na i? Ya Karai Kasang hpe chye wa majaw myi hpaw wa ai, dai ni anhte nga pra hkawm sa wa lu ai rai nga ai. Daw kaba lahkawng hku na gaw, tsawra myit hte tengman ai ga ngu ai hpe ngai tsun mayu ai. Ndai gaw anhte daw kaji 14 hte 15 kaw e rawng nga ai re. Shing rai, nanhte ma chyangai naw n rai nga na hte masha a n hkru n hkra ai, mawda ai, hkalem hkalau ai, hpaji hte maren, nbung ngu ai, sharin shaga ai lam shagu, gadau gadap ai hte nhting nhtang n hkrum ai sha, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Dai ni mayat tsun mat wa sai i, Hkristu hte bung pre ai hku anhte asak hkrung lu yang, Hkristu hte bung pre ai ni anhte tai lu yang, Hkristu a tsawra ai myit anhte kaw rawng ai rai yang e da. Dai ni, kadai mung anhte hpe n jahten lu ai, gade a hkalem hkalau ai kaw mung anhte gaw n lawm mat wa lu ai. Nang nan, ngai nan, Hkristu gaw kadai rai nga ai hpe dai ni anhte chye na ra ai ngu hpe tsun mayu nga. Kalang lang anhte n chye na ai. Gara de tsun jang, gara de lawm mat wa. Wora de jaw ai zawn nga jang, wora de lawm mat wa. Hpa, gade a lam hpe sha tsun taw ai ta? Gade lam n re lu, Hkristu a lam hpe sha tsun taw ai. Wora de lawm mat wa, nang de lawm mat wa. Na a myit masin kraw lawang kata kaw na, nang ginhka na nang nan anhte nan chye ra. Anhte a Karai Kasang, Hkristu Yesu gaw kaning re wa re ta? Nang kaja wa sha nang shi hte e nang kanawn mazum ai, shi a magam bungli hta nang hkawm sa let, nang shang lawm let nang kanawn mazum ai shaloi, nang shi kaning re wa hpe nang chye la ra. Shi a machye machyang, the knowledge of God, Karai Kasang a kasha a machye machyang manu mana sung chyum ai. Dai re majaw gaw, mi yat anhte hpe jaw da ai wenyi kumhpa a lam hpe mung n chye na jang, amyaw amya e amyu myu rai byin ai. Wenyi kumhpa hpe lu ai majaw, nkau mi, dai wenyi kumhpa hpe gara hku bai jai lang wa ta nga yang, ngai kaja wa na yu ai langai mi rai sai. Mahkawn langai mi, shi shabrang hte shi hkawm nga ai shaloi shi gaw i, Karai Kasang hpe tsun ai i, Chyoi pra ai Wenyi, kaja wa nan ndai nye a makau e nga nga ai shabrang wa, ngai hpe e tsawra ai la ai rai yang gaw, nye a lata hpe jum shangun ya rit, ngu tsun ai hku rai nga. Dai majaw, ngai gaw bai mau nna tsun ai le, ya, aga, ya Chyoi pra ai Wenyi gaw dai bungli galaw na matu wa rai nga ni? Ngai tsun ai e, nang dai hpe tsun ai ngaw, nang Chyoi pra ai Wenyi hpe n tsun ra, ngai pyi chye tsun dan ai ngu le i? Num hte la hte re, chemical reaction hte byin wa law e, kadai mi n tsun dan ra ai le i? Dai ni, dai majaw, Chyoi pra ai Wenyi du sa ai gaw, Hkristu Yesu a hpung shingkang hpe shadan jahkung na matu, shi atsam rawng ai, hpung shingkang rawng ai wa re. Dai majaw, anhte gaw masum rai tim langai rai nga ai Karai Kasang ngu na anhte tsun ai re. Anhte kalang lang gaw ndai kumhpa hte seng nna, kumhpa bai shingjawng hkat wa. Shi pyi gaw ndai zawn re kumhpa lu ai e, shi, ya, myihtoi htoi lu ai kumhpa lu ai, ngai mung nga na bai shakut bang wa, dai hku mung nga nga, dai majaw ngai tsun ai. Nye a kanawn manang ni nga nga ma ai, ngai tsun ai. Shingjawng hkat na matu n re ai, nang ra ai hpe Karai Kasang jaw ma n re ai, Karai Kasang gaw nang hpe ren di jaw ai, shi myit ra ai hku jaw ai re. Nang manang wa mi lu na, ngai mung lu na matu, nang shakut na lu ai n re. Dai ni anhte atsawm sha anhte chye na ra. Dai n rai yang, nang dai tsun ai kaw, nang lawm mat wa na. Dai rai majaw, ya anhte hpe e, dai ni anhte a mayak mahkak lam ni law law nga ai shaloi, akyu hpyi na ndai hku shingran lu ai, akyu hpyi na ndai hku tsun ai majaw, nga lam ni law law nga ai re lu. Amyu myu re lam hte dai ni anhte kaw pru wa. She yak nga nga yang e grau na i, anhte a lapran hta e, mala hka wa na zawn re makam masham ni lawm wa ai. Dai majaw, dai ni, makam masham a myit hkrum ai lam, ngu ai ndai Ehpesu kaw e tsun da ai lam re. Rai yang gaw, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun let, Hkristu ngu ai baw hta hte lam shagu hta anhte rawt kaba nga ga. Ndai hpe chye na na matu, Ehpesu a shingdu labau hpe chyi mi anhte kachyi mi htai lai yu ga. Ehpesu mare ngu ai gaw, anhte dai ni tsun ga nga yang gaw, Singapore mungdan zawn re ai mare re. Singapore gaw one city, one country rai nga. Rai yang gaw, Singapore mungdan zawn re ai mare re ngu ai shaloi gaw, cosmopolitan city, masha mungdan law law hte hpaga yumga ga na i, anhte ndai sanghpaw dadu kaba nga ai shara re. Dai ahkying aten hta e, ndai Ehpesu mare hta, anhte medical college ya na tsun ga nga yang gaw, tsi jawng kaba ni nga taw sai, sara wun kaba ni, manu mana hkyik hkam ai, mying kaba ai sara wun ni nga ai, tsa chyi tai i, library manu mana kaba ai ni nga taw sai ahkying aten ni re. Dai hta n-ga, ndai Artemis ngu ai, Artemis ngu ai, goddess Diana, Roma ni gaw Diana nga i, Greek ni gaw Artemis ngu na shamying ai. Ndai a sumla ni nawku ai i, shrine ngu ai nawku ai shara, shanhte a shara ni i, nawku ai ndai shanhte na ndai sumla ni hpe nawku ai temple ni grai nga ai. Dai ahkying aten kaw na namdum sewage system hpe lang taw sai ni re. Amphitheater ngu ai, pya zat galaw ai shara kaba kaba ni nga ai. Dai rai majaw gaw, dai ni, nang ngai Ehpesu mare ngu hpe nang myit dat ai shaloi, kachyi sha law ai mare, nga lawng hte sha nga ai mare n re. Anhte dai ni Singapore mungdan zawn re nga ai mare kaba re. Archaeologist ni bai htu shaw ai shaloi, hpa baw hpe mu a ta nga yang e, split level nta ni hpe galaw tawn da ai. 10,000 square feet manu mana kaba ai construction ni hpe shanhte galaw tawn da ai hpe shanhte bai mu ai. Htu shapraw ai gaw anhte mu ai. Rai shaloi gaw, dai ni anhte a ndai Ehpesu ngu ai mare hpe anhte yu ai shaloi, gade kaba ai, gade hkyik hkam ai. Dai kaw nga ai ni masha amyu hkum ai. Ya dai ni anhte Singapore kaw masha grai amyu hkum ai i, Mawa nga ai, Gala nga ai, English nga ai, American nga ai, i, Pyintit nga ai, mye mungkan e nga ai, masha yawng nga ai. Ehpesu mare kaw mung dai zawn rai nga. Hpaga yumga ga na masha hte ndai sanghpaw daju nga ai majaw, masha gaw pru pru shang shang re ai majaw gaw, Roma masha ni nga ai, Greek masha ni nga ai, Yuda, Hebre masha, Ju masha ni nga ai, dai hta n-ga, kaga amyu law law naw nga ai. Shing re majaw, nawku htunghking, htung tara law law nga ai hpe e dai kaw mu lu ai. Hpa baw byin wa a ta? Ndai shara kaw e, makam masham gaw, ya dai ni na ga hku tsun ai i, pluralism ngu ai, na a garai mung, nye a garai mung, garai mahkra gaw maren sha re. Nang kamsham ai garai mung, ngai kamsham ai garai mung, gade garai wa mi grau jan ai ngu n nga ai. Shing ngu wa ai shaloi gaw, Ehpesu hpung masha ni, shanhte kamsham ai Karai Kasang gaw tengman ai Karai Kasang re. Monotheism. Karai Kasang gaw langai sha re Karai Kasang re, nanhte Karai Kasang hte sumla re, nye Karai Kasang, nanhte Karai Kasang hte kaga ga re, n mai tsun ai ahkying aten re. Ndai zawn re kumhpa lu ai e, shi, ya, myihtoi, htoi lu ai, kumhpa lu ai, ngai mung, nga na bai shakut bang wa, dai hku mung nga nga, dai majaw ngai tsun ai. Nye a kanawn manang ni, nga nga ma ai, ngai tsun ai. Shingjawng hkat na matu n re ai, nang ra ai hpe Karai Kasang jaw ma n re ai, Karai Kasang gaw nang hpe ren di jaw ai, shi myit ra ai hku jaw ai re. Nang manang wa mi lu na, ngai mung lu na matu, nang shakut na lu ai n re. Dai ni anhte atsawm sha, anhte chye na ra. Dai n rai yang, nang dai tsun ai kaw, nang lawm mat wa na. Dai rai majaw, ya anhte hpe e, dai ni anhte a mayak mahkak lam ni law law nga ai shaloi, akyu hpyi na ndai hku shingran lu ai, akyu hpyi na ndai hku tsun ai majaw, nga lam ni law law nga ai re lu. Amyu myu re lam hte dai ni anhte kaw pru wa, she yak nga nga yang e grau na i, anhte a lapran hta e, mala hka wa na zawn re makam masham ni lawm wa, dai majaw, dai ni makam masham a myit hkrum ai lam ngu ai ndai Ehpesu kaw e tsun da ai lam re. Rai yang gaw, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun let, Hkristu ngu ai baw hta hte lam shagu hta anhte rawt kaba nga ga. Ndai hpe chye na na matu, Ehpesu a shingdu labau hpe chyi mi anhte kachyi mi htai lai yu ga. Ehpesu mare ngu ai gaw, anhte dai ni tsun ga nga yang gaw, Singapore mungdan zawn re ai mare re. Singapore gaw one city, one country rai nga. Rai yang gaw, Singapore mungdan zawn re ai mare re ngu ai shaloi gaw, cosmopolitan city, masha mungdan law law hte hpaga yumga ga na i, anhte ndai sanghpaw dadu kaba nga ai shara re. Dai ahkying aten hta e, ndai Ehpesu mare hta, anhte medical college ya na tsun ga nga yang gaw, tsi jawng kaba ni nga taw sai, sara wun kaba ni, manu mana hkyik hkam ai, mying kaba ai sara wun ni nga ai, tsa chyi tai i, library manu mana kaba ai ni nga taw sai ahkying aten ni re. Dai hta n-ga, ndai Artemis ngu ai, goddess Diana, Roma ni gaw Diana nga i, Greek ni gaw Artemis ngu na shamying ai. Ndai a sumla ni nawku ai i, shrine ngu ai nawku ai shara, shanhte a shara ni i, nawku ai ndai shanhte na ndai sumla ni hpe nawku ai temple ni grai nga ai. Dai ahkying aten kaw na namdum sewage system hpe lang taw sai ni re. Amphitheater ngu ai, pya zat galaw ai, shara kaba kaba ni nga ai. Dai rai majaw gaw, dai ni, nang ngai Ehpesu mare ngu hpe nang myit dat ai shaloi, kachyi sha law ai mare, nga lawng hte sha nga ai mare n re. Anhte dai ni Singapore mungdan zawn re nga ai mare kaba re. Archaeologist ni bai htu shaw ai shaloi, hpa baw hpe mu a ta nga yang e, split level nta ni hpe galaw tawn da ai. 10,000 square feet manu mana kaba ai construction ni hpe shanhte galaw tawn da ai hpe shanhte bai mu ai. Htu shapraw ai gaw anhte mu ai. Rai shaloi gaw, dai ni anhte a ndai Ehpesu ngu ai mare hpe anhte yu ai shaloi, gade kaba ai, gade hkyik hkam ai. Dai kaw nga ai ni masha amyu hkum ai. Ya dai ni anhte Singapore kaw masha grai amyu hkum ai i, Mawa nga ai, Gala nga ai, English nga ai, American nga ai, i, Pyintit nga ai, mye, mungkan e nga ai, masha yawng nga ai. Ehpesu mare kaw mung dai zawn rai nga. Hpaga yumga ga na masha hte ndai sanghpaw daju nga ai majaw, masha gaw pru pru shang shang re ai majaw gaw, Roma masha ni nga ai, Greek masha ni nga ai, Yuda, Hebre masha, Ju masha ni nga ai, dai hta n-ga, kaga amyu law law naw nga ai. Shing re majaw, nawku htunghking htung tara law law nga ai hpe e dai kaw mu lu ai. Hpa baw byin wa a ta? Ndai shara kaw e, makam masham gaw, ya dai ni na ga hku tsun ai i, pluralism ngu ai, na a garai mung, nye a garai mung, garai mahkra gaw maren sha re. Nang kamsham ai garai mung, ngai kamsham ai garai mung, gade garai wa mi grau jan ai ngu n nga ai. Shing ngu wa ai shaloi gaw, Ehpesu hpung masha ni, shanhte kamsham ai Karai Kasang gaw tengman ai Karai Kasang re. monotheism. Karai Kasang gaw langai sha re Karai Kasang re, nanhte Karai Kasang hte sumla re, nye Karai Kasang, nanhte Karai Kasang hte kaga ga re, n mai tsun ai ahkying aten re. Nang shing ngu nna nang tsun wa ai shaloi, hkap la ai ngu na i, သည်းခံခြင်း wa, လွန်ကဲစွာ i, manu mana dai hpe wa, hkam sharang lu mat wa ai. Tsun ga nga yang gaw, Karai gaw syncretize galaw ai i, mahkra gaw Karai langai sha ngu na wa pawng ya mat wa ai ahkying aten ni re. Dai rai majaw, shing re ahkying aten hta ndai hpe anhte chye na ai shaloi, kasa Pawlu gaw shi pawng dung nga ai shara kaw nna, ndai Ehpesu laika hpe ka dat ai, prison letter rai nga ai, ka dat ai shaloi, shi n-gun jaw na ka dat ai re. Ehpesu masha ni hpe tsun ai, tsawra ai hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, lam shagu hta kaba rawt wa na hpe shi tsun ai hpe anhte mu lu ai re. Dai rai majaw gaw, dai ni tsawra ai myit ngu ai shaloi, ndai tsawra myit gara kaw na rai ta? Kaning re ai tsawra myit hte tsun ai rai ta? Mi tsun sai hte maren, nang gade mi jam jau hkrum nna, nang si hkrung si tang hkrum ai zingri zingrat re mi hkrum timung, nang shing re ai ka-ang kaw nang n hten n tsa mat, na a kyang lailen mung n hten n tsa mat, Karai Kasang a man e galoi mung chyoi pra san seng nga u ga. Tsawra ai myit hte, na a myit masin kaw Hkristu Yesu a n ja n hpra ai myit rawng u. Hkristu Yesu kaw na n gaw n wai ai tsawra myit nang rawng let, tengman ai lam hpe nang tsun nga yang, nga i, anhte Jinghpaw gaw dai hku tsun da nga ai. Tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai, nga nna ka da ai hpe anhte mu lu ai re. Dai majaw, anhte tsawra ai, ngu ai shaloi, anhte shada da kalang na, anhte tsawra lu na grai yak ai. Dinghku lapran hta, kashu kasha hte kanu kawa lapran hta, madu jan hte madu wa lapran hta, kalang la n lu tsawra wa ai, law law nga ai, n gaw n wai ai tsawra myit, n ja n hpra ai tsawra myit ni n rawng mat wa ai. Shing re ai ahkying aten ka-ang kaw dai ni anhte asak hkrung hkawm sa nga ga ai re. Rai timung, dai ni kasa Pawlu n-gun jaw ai shadum nga ai hpe dai ni anhte myit dum na re. Anhte Singpu mungdan kaw anhte dai ni nga ai. Singkapu mungdan kaw nga ai shaloi, ya Ehpesu mare ni zawn, mare hpung masha ni zawn sha rai nga ai, urban life, city life. Mi anhte nga ai shara hte, ya anhte nang kaw sa nga ai shaloi, shai lam ni grai law mat wa ai. Nang sharawng awng na zawn re lam ni grai law wa ai. Nang hkan nang na zawn re ni grai law wa ai. Malu masha hpe ha pyi tsun ga, mi anhte n chye sha ai, du yang KFC n chye sha ai, Pizza Hut n chye sha ai, she nang si na zawn nga ai, abaw machyi mat ai. Anhte anu wa ni mung du ai shani shana de jang, dingla wa na manang langai mi KFC sa jaw sha, abaw machyi nang ai gaw n lu sha ai, n chye sha ai ga le, mu ai mung n na ai, htawng nye buga na hkang hkri hte chyap htu bai naw marit taw. Dai ahkying aten hta Singkapu mungdan gaw ya na zawn rai na myen malu sha n nga ai, moi hkung ning hkun ning a chyawm rai shawng de. Rai timung ya dai ni anhte city life, urban life, malu masha sha n re, mungga mung shara gu, shara shagu, anhte grai chye hkan la, grai chye hkan sha wa sai. Hkan sha ai lam, hkan hta la ai lam, nang ngai dai ni nang chye lata la ra. Nang dai ni nang kamsham nga ai na Karai Kasang, na a Hkristu Yesu gaw hpa baw re ta? Chyoi pra ai Wenyi gaw hpa baw re ta? Shi a amu magam shagu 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 mahkra gaw hpa baw re ta? Nang ngai dai ni dai hpe nang atsan sha n chye hkap la ai, conviction, na a ယုံကြည်လက်ခံခြင်း dai gaw manu mana ahkyak ai. Nang dai hpe chye na yang she, nang masha ni shapoi ai de nang n shapoi nang mat wa. Ya dai ni anhte a Jinghpaw mungkan, Anhte a Kachin, anhte a lakung, group e ya ngu nna anhte chye na ai. Dai lakung ni hta, dai ni anhte tsap nga ai rai timung, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw langai sha re. Dai makam masham hta na denomination mi galai wa tim, nang kamsham ai makam masham, Hkristu Yesu Christ Center. Dai makam masham gaw nang hpe jaw da ai wenyi kumhpa hte dai ni nang na a hpung kaw nang shang lawm nna, nang dai kaw e na a makam masham a myit hkrum ai lam nga yang, dai ni hka pra na lam n nga nga ai. Rai tim, dai ni anhte amyu myu re. Singkapu kaw sha pyi gaw anhte shada lamang hkrum na grai yak wa. Kadai mung kadai chye ai, individualism ngu de sa wa ai ya anhte nkau mi. Nang mung, nang ngai kam ai, ngai chye ai, ngai pyaw ai kaw ngai nga na, nga maga de sa wa ni grai law wa. Ndai gaw Singaporean ni kaw na chye la ai anhte. Singaporean a life gaw dai ni dai de sa wa ai re. Nawku hpung ni hta individualism. Ngai hkrai ngai nta kaw mungga hpaw madat la nna, ngai hkrai ngai asak hkrung ai. Asuya mung, nang langai, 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 langai hpra hpe shi na shi yu mada da ai. Ndai lam gaw asak hkrung ai majaw, dai hku dinghkrai asak hkrung yu wa lam ni, rawng wa lam ni nga ai. Singkapu mungdan gaw dai ni, htunghking ngu na tsun jang, mawa ni mung mawa ni a htunghking, gala ni mung gala ni shanhte a htunghking, mali ni mali ni a htunghking dai hku nga ai re. Common n nga ai. Nang gara kaw sa shaja, nang gara kaw sa tsat na, dai ni anhte atsawm sha myit yu na lam ni law law re ai. Anhte a htunghking, racial and religious harmony ngu gaw, ndai hpe gaw de da shaloi gaw, dai ni anhte gaw wang lu wang lang nawku lu ai. Shing re ai anhte a nawku htung tara gaw anhte atsawm sha anhte gaw de na anhte nga lu re. Shing re ai ahkaw ahkang dai ni anhte n la na kun? Kadai mung kadai tinang kam ai kaw tsap nga mat na kun? Anhte hpe e, anhte a kaji kawa ni, kamsham ai ngu ai de dai ni anhte hpe woi bang wa. Anhte a jinghpaw ni a wuhpung wuhpawng ngu ai gaw, anhte gaw mi kaw na, anhte gaw du makam ngu na nga hkrat wa ai re ai majaw, shing re ai kaw na, mare langai mi kaw na du wa gaw, shi hku nna hkawn sai nga jang gaw, mare masha ni gaw yawng hkan na, myit hkrum mangrum let ai shing rai nna anhte majaw wa ni re. Dai majaw gaw, anhte gaw dai ni, anhte Hkristan tai ngu shaloi, Jinghpaw ni gaw Hkristan gaw 99% re ngu dai kaw tsun ai rai nga. Rai timung, ya dai ni anhte bai tsun wa shaloi, ya nkau mi grai tsun wa. Hkalup hpung ni tsun dan nna me hkye hkrang la ai lam n lu ai, bai nga. Ngai dai ni teng sha ya tsawra ai myit hpe anhte tsun ai i, tsawra ai myit hte tengman ai lam ngu ai shaloi, ndai lahkawng hpe anhte gaw n mai garan kau rai nga. Hkristu gaw tsawra ai myit mung shi re, tengman ai wa mung shi re. Anhte mung tsawra ai myit hte galoi mung dai tengman ai lam hpe anhte gaw tsun nga ra, ndai hpe tsun nga. Dai re majaw gaw, dai ni tsawra ai myit hte ndai tengman ai lam hpe tsun ga nga yang, anhte a kaji kawa ni dai ni anhte hpe e, myit hkrum mangrum let ai dai ni anhte hpe e, kamsham ai ni tai wa shangun sai. Nang ngai dai ni maigan du nna, nang ngai dai ni mungkan hta masha ni chye ai hpaji hpe anhte chye la lu ai, sharin la lu ai, mungkan hpe mu lu nna machye machyang law wa ai shaloi, ya anhte tsun nga ai ga gaw, kadai hpe anhte mara shagun ai rai ta? Anhte dai ni Karai Kasang a lam hpe grau nna chye na lu na matu, gara lam hku ni na mi chye la la, kadai tsun dan na mi chye la la, taw chye la sai le, hkye hkrang la ai lu ai, chyeju shakawn na lam sha re ai. Nhtang tsun na, nhtang de kayin na, nhtang de mara shagun hkat na lam ma, anhte n nga nga ai. Anhte a kaji ni hpe mara shagun ai n rai, Karai Kasang hpe anhte gaw bai naw tsun nga lam, Karai Kasang hpe anhte ninghkap nga lam sha re. Dai ni tsun mayu ai hpa baw rai ta? Anhte a kaji kawa ni, anhte hpe e jaw dat ai, shaman chyeju kumhpa re. Nang ngai dai ni Hkristian ngu ai byin wa lu ai, Hkristan ngu ai byin wa lu ai majaw, dai ni Hkristu ngu ai kadai re ngu hpe, myi hpaw wa ai, na na wa ai, hpaji byeng ya rawng wa ai, hpaji chye ai shara gu hta anhte du wa ai shaloi, grau chye na wa ai kadai jaw dat ai, ndai anhte a kaji kawa ni jaw dat ai re. Dai ni 62 lang na KBC lahpan nhtoi rai nga ai. Dai ni anhte bai myit dum ra, gade wa chye na anhte hpa galaw nga hkak ta? Re majaw gaw, ya dai ni anhte shawng lam de gara hku bai sit sa wa na, KBC a ga baw, kahkyin gumdin ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga. Ndai Hkristu hta kaba rawt wa lu na matu, anhte gaw makam masham a myit hkrum ai lam anhte nga ra ai. Ndai gaw anhte gaw myit hkrum ai shaloi, nang hpe, ngai hpe, kadai wa mi n jahka lu ai, kadai wa mi n dun shapraw lu ai. Hpa majaw, tengman ai Karai Kasang, tengman ai Madu a singkaw npu shi kaw anhte rai nga re. Ya, Ehpesu laika daw kaba 4, 8, 10 hpe e tsun let hpungdim de e shang wa mayu ai re. Ndai Chyum daw gaw anhte shakawn kungdawn, 68 lang na shakawn kungdawn 18 hpe e kasa Pawlu gaw la nna shi ndai kaw e tsun da hpe anhte mu lu ai re ngu. Ndai kaw e hpa baw hpe tsun a ta nga yang, ngai hti mat wa na re ai. Daw kaba 4 daw kaji 8 kaw na 10 hta e rawng ai re. Dai re ai majaw, shi gaw tsaw ai shara de lung wa yang, bawng dung ai ni hpe rim la nna, masha ni hpe kumhpa jaw mu ai, nga nna tsun ai, ning nga lung wa ai ngu ai gaw, dinghta ga a lawu tsang de shi hkum nan yu hkrat wa ai hpe tau yu nna tsun ai n rai ni? Yawng mayawng hpe jahpring shatsup na matu yu hkrat wa ai wa gaw, sumsing lamu nlang hte a ntsa de lai lung wa ai wa nan rai nga ai. Anhte 68 lang na shakawn kungdawn hpe hti ai shaloi, ndai shakawn kungdawn gaw hpyen majan dang ai majaw, Karai Kasang hpe shakawn ai lam hpe ka da ai re hpe anhte mu lu ai. Dawi hkawhkam Jebusite ngu ai, ndai Jebusite ngu ai masha ni gaw, Hkanan mungdan kaw e shanhte nga ai ni re ai, Yerusalem mare kaw nga ai Hkanan masha ni rai nga ai. Ndai hpe Dawi hkawhkam sa gasat dang la ai shaloi, Karai Kasang hpe e shagrau sha-a na, mahkawn ai ga re ngu hpe chye lu ai. Rai timung, shi gaw ndai hpe ka na shi shakawn mahkawn mat wa ai shaloi gaw, Mephistopheles ngu ai i, Karai Kasang kaw lamu de du mat wa na, shi gaw lamu ntsa kaw Karai Kasang hte she wa shakawn nga ai, ngu ai hpe e shi tsun mat wa ai lam re. Ndai majan ngu ai dang ai shaloi gaw, ndai majan hpe dang ai shaloi, majan dang jang, mi tinang majan sum nna lama wa rim da ai i prisoner, lanep rai sa ma i, Jinghpaw hku shing rai na rim da ai ni nga yang mung, dai hpe mung bai lu la wa ai. Tinang majan dang ai shaloi, dai nang dang ai masha ni kaw na arung arai dumsu nga mahkra hpe mung nang la wa ai, dai lanep nga rai nga. Ndai ni hpe la wa rai nna, Majan dang ai wa hkawhkam wa gaw ndai hpe la wa nna, tinang a mungdan du ai shaloi, mare ting hta majan dang sai lam hte wa nna, parit galaw ai e, wa nna, wa tsun dan ai. Tinang bai, tinang a masha ni hpe bai woi wa nna, dai ni hpe mung wa madun ai. Shing rai nna, galaw ai lam hpe e, ndai kaw e tsun nga re. Dai ni anhte dang lu na, awng padang lu na ngu gade lata kaw re ta, Karai Kasang a lata kaw rai nga ai. Dai ni anhte myit hkrum mangrum n rai yang e, dai ni anhte a tara htunghking ngu ai mat mat na re. Ya htunghking ngu na tsun wa ai shaloi, ya nkau mi htunghking hpe majoi zawn nawn ai. Karai Kasang jaw da ai htunghking re. Ya ndai htunghking hte sang na, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 38 hta rawng ai lam langai hpe ngai tsun mayu. Anhte Mahte laika daw kaba 1 kaw hti ai shaloi, ndai kaw e grai ahkyak ai e, amyu shayi ni a mying manga rawng ai. Yuda ni a maumwi mausa lam kaw e ndai amying num hpaw mi ni a amying rawng ai ngu gaw manu mana e, sha pa ai she re. Ya ndai kaw e rawng ai mying ni gaw hpa baw re ta nga yang e, ya dai kaw e, Htama a mying ma rawng ai, Htama, Rahab rawng ai, Ruhta rawng ai, Bathsheba rawng ai, langai mi gaw Mary, ndai manga re. Dai majaw, ndai Yesu Hkristu a maumwi labau hta ndai amyu shayi manga n lawm yang, Yesu Hkristu a, dai ni Yuda a generation, shi a ban gara hku mung n mai byin wa. Htama a lam hpe anhte yu ga. Anhte Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 38 kaw rawng ai. Nkau mi gaw ndai hpe e, matsat shabat zawn nawn na pyi n kam hti ai i. Atsawm sha lachyum hpe chye na ra. Gaida hta ai lam hpe tsun nga ai re. Yuda a gaida hta ai lam. Yuda gaw kasha masum lu ai, kasha la kasha wa si mat ai, n hkru n kaja ai majaw Karai Kasang sat kau ai nga lawm ai. Chyum laika gaw dai hku lawm ai. Mano hpe bai gaida hta ai shaloi, Mano gaw ndai Htama gaw ndai Yuda a kanam kaba rai nga ai. Mano mahtang bai Htama hpe bai gaida hta ai shaloi, Mano gaw Yuda ni a gaida hta ai lam ngu ai gaw, nang Mano wa gaida hta ai shaloi, na a kashu kasha bai lu timung, na a kahpu a mying hte she, shi she kawa wa rai nga ai. Nang biological father rai timung, kawa rai timung, nang na a mying n rai, na a kahpu a mying hte she ndai kasha wa byin ai rai nga. Dai re ai majaw gaw, Mano gaw dai hpe n ra ai, dai hpe n ra ai majaw, shi na Simeon hpe mahkra kagat kau ai, i, mahkra jahkrat kau ai, ga de jahkrat kau nga lawm ai rai nga. Shing rai galaw ai majaw, Karai Kasang gaw dai hpe n ra ai lu, dai hpe n ra ai majaw, Karai Kasang gaw dai Mano hpe mung Karai Kasang sat kau ai. Mala nga ai. Shaloi gaw, ndai wa hpe e, Yuda gaw shi jaw sha na n kam sai. Hpa majaw, magam mung n nga mat ai, Mano mung n nga mat ai, ya Mala bai si mat yang gaw, ngu ai lam ni nga ai majaw, Yuda gaw kanam hpe e, Htama hpe, na nnu yan nwa kaw wa u, ndai nye kasha kaji ai wa kaba yang she, nang shi hte bai nga u, ngu nna tsun ga nga yang gaw, udi htumpa tawn tawn kau ga rai nga ai. Htama dai hpe chye ai. Gade ning na wa tim, shi hpe bai n shaga ai shaloi, Yuda ni gaw gaida jang, gaida ai labu palawng ngu naw hpun ra rai nga, gaida da nga ai, shi a gaida prat wa, n bran mat ai le, i, dai kaw na shi gaw n lawt lu taw nga. Dai majaw, shi gaw, kagu hpe mahtang mare chyinghka kaw n kaja ai num zawn, shi a gaida lahpu hpun palawng raw kaw na n kaja ai num zawn, baw dagup mahkra dagup rai na, wa sin la na, kagu hte, kagu gaw shi hpe e hkawm ai kaw mu ai shaloi, kagu gaw dai ahkying aten hta kamoi n nga mat sai. Re ai majaw gaw, kagu gaw sagu mun rep na matu sa wa ai kaw, dai hpe mu, shi hpe mu na, shi kaw n kaja ai num shadu na he shi hte kanawn mat ai. Dai shaloi lu ai kasha marun lahkawng rai nga. Dai kaw nna Yuda a matu bai matut wa ai gaw Yesu Hkristu dai kaw na re. Dai ni tsun mayu ai, hpa baw rai ta? Na a htunghking, gaida hta ai htunghking, Yuda ni a htunghking, dai ni anhte Jinghpaw ni kaw mu nga ai. Rai tim, ya prat hta nau n nga ai daram rai mat wa sai. Dai ni htunghking, htunghking hpe mung anhte gaw n sharawng wa ai. Ya ngai Singkapu kaw na ai lam ni hpe ngai dai ni tsun ai re. Manau nau na n kam wa ai, manau nau ai gaw anhte a makam masham hte n seng ai, grai tsun dan ai anhte. Dai ni ndai manau hpe baptize galaw la sai. Akyu hpyi ap nawng kau na dai ni anhte nat hpe n jaw ai sha, nau ai manau anhte a htunghking rai sai, ngu nna ya dai ni anhte manu mana anhte tsun dan ai. Nang ngai dai ni, dai htung tara, nat jaw a htung n rai sai, dai ni anhte makam masham a htung tara ni de anhte yawng, anhte gaw dai hpe anhte baptize galaw la kau ai, anhte a kata na htunghking hku na anhte gaw jahtawng chyu la kau sai grai grai rai nga. Ya dai hpe mung dai ni anhte n chye na ai shaloi gaw, manu mana bai naw tsun garu wa wa re. Anhte a hkringhtawng, anhte a amyu htunghking mat mat jang gaw, nang ngai mung nga ai, chyam ai bra ai hkan nang mat mat ai, nang Singkapu a mung nang mat mat na, nang gara kaw nang machyu na mung n nga ai, wora kaw sat sat, nang kaw sat sat ai na, nang hpang jahtum gaw nang mahkra dai hkan de nang tsat nang mat na, nang mat mat sa. Dai ni anhte, anhte a htunghking, ya mawa ni grai shareng wa, anhte masat la jang, mawa ni a htunghking pyi tai mat na, anhte dum ra. Ya anhte nkau mi asak kaba ma wa sai, ya nanhte bai lahpa galai la na, dai ni na ramma ni, dai ni ya kaba wa nga ai nanhte, nanhte hpa galaw na, gade lit re ta? Dai ni anhte a Jinghpaw mungkan, manu mana jam jau nga ai ten re, tsun ga nga yang, majan gasat nga ai ten re, hpyen yen yen nga ai ten, hpyen yen yen ai ya na shata yang 6 ning hpring sai. Nang ngai dai ni dai hpe i myit dum nga ai kun? Singkapu ga, masha ni a city lifestyle hpe lu na nang nga malap nga yang gaw, dai ni anhte amyu htum mat na sha rai. Anhte du ai shara gaw dai ni anhte hpaji byeng ya sharin la ra. Hpaji byeng ya ngu ai shaloi, ya nanhte asak aprat naw ram ai ni, nang nga ai kaw, nang bungli galaw nga ai kaw, mahkrun masa Karai Kasang e jaw na matu kyu hpyi u, Karai Kasang jaw na sha re. Hpaji shajat la ra ai. Nang degree lu na, nang dai kaw hkum myit dik taw, master naw lu ra. Master lu na hkum myit dik taw, doctorate lu ra. Doctorate ngu ai, PhD doctorate lu ra ai. Ngai ya dai hpe ngai galoi mung ngai tsun nga. Nang doctorate lu ai, PhD doctorate lu yang she, nang masha ka-ang gaw, nang ga shaga lu u gaw. Nang hpe masha wa nang hpe e hkungga la ra na, nang tsun ai ga hpe shi madat ya ai. Shai mat wa ai lam ni law law re. Hpunau hkang ni, manu mana, mayak mahkak hpe hkam lu ai. Dai ni anhte Jinghpaw ni, yak hkak ai du be dan be n du hkam ai re lu. Anhte a makam masham myit hkrum na lam hta, dai ni anhte tsap lu na matu, dai ni Karai Kasang a mungga hpe asan asan chye na la na matu, grai ahkyak ai. Dai hte maren mung, dai ni anhte myit hkrum mang rum nna, shawng de anhte lanawn sa wa na matu grai ahkyak nga ai. Ya anhte dai ni, masha kaga wa hte nang sa lanawn yu. Lanawn ai ngu ngai myit tsun ai i, hkri hkraw lama lami ni lanawn ra. Nang o shan hpraw grai galu ai wa hpe hte ladi tsaw ai wa hte, nang sa shachyaw dat yu law, nang hte n bung ai. Nang atsawm sha myit yu, dai na lata hte wora manang wa lagaw hte nang sa lanawn u, gara hku n mai lanawn, n di n da i, ngai mahtang mi apye nang na mare, shi mahtang mi gumyawt nang na mare, n chye. Anhte shada, Hkristu Yesu ngu ai baw kaw anhte gaw hkumhkrang Karai Kasang jaw da ai wenyi hpaji, wenyi kumhpa, sorry, wenyi kumhpa hte anhte gaw dai ni ndai hpung hpawng hpe gaw de yang, anhte a myit hkrum ai makam masham gaw ndai nan rai nga ai. Dai rai yang e, dai ni na anhte a awng madang hpe Karai Kasang gaw jaw na sha re ai. Anhte a yak hkak ai lam ka-ang hta dai ni anhte tsawra ai myit hte tengman ai lam hpe tsun nga ga, ngu ai ndai lachyum gaw, gade mi yak hkak ai tsin-yam tsindam hkrum ai rai timung, tsawra myit rawng nga ga. Anhte a saidaw saichyen ni hpe nang du ai shara, nang nga ai shara kaw na galoi mung anhte n ja n hpra ai myit, n gaw n goi ai myit hte anhte galoi mung myit dum nga ra. Nang dai myit masin rawng ai shaloi, na lata jaw na mung dai kaw she lawm wa, lu jaw mayu ai mung dai kaw she pru wa, na a myit kaw tsawra myit n rawng jang, nang hpa mung n lu galaw. Dai tsawra myit rawng ai shaloi, tengman ai ngu ai lam hpe nang tsun lu na mung dai kaw sha re. Yesu Hkristu gaw tengman ai re ngu hpe dai ni anhte tsawra ai myit hte, dai ni anhte a hpyen ni hpe mung, galoi mung anhte tsun nga ai rai yang, lam shagu hta rawt galu kaba wa na, lam shagu hta ngu ai shaloi, anhte hten bya mat ai ni n re, anhte akyang lailen n hten mat ai, anhte hpaji byeng ya hta mung anhte n gunlut mat ai, anhte shawng de sa wa na lam hta mung hpa mung n pat taw nga ai. Ding yang anhte gaw awng padang lam de anhte sa wa lu na rai nga ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw tsun ai, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, lam shagu rawt galu kaba wa lu na, lam shagu hta law law naw anhte rawt galu kaba wa lu ra, hpang hkrat ai lam grai law ai. Dai ni anhte a ndai makam Karai masa lam hpe yu tim, masha ni mawa ni, shanhte na commentary shanhte law law, shanhte a ga hte mahkra nga masai. Anhte hpa nga, English commentary pyi summary, summary re ngu hpe chye na, gara kaw na anhte jat wa lu na, anhte a lit re, anhte a Singapore mungdan lu ai shaloi, library ngu ai nang gara kaw mung she sa yu, she sumpum jawng, nang dai de sa na ma, myit shajin u. Laika hpaji sharin la na law law mung anhte naw ra nga ga. Anhte a laika hpaji, hkamja lam hta mung, awareness law law naw ra. Si chyu nga na si mat ai ni law law, pressure nga na si mat ai ni law law, tsun mayu gaw, nsi ging ai si mat ai. Singbu mungdan gaw taw yung tan yung, anhte na moi jawng up wa tsun ai zawn, gumgai dingla rai timung, kaji mi kak kak nga wa jang, wat, sarung de lawan bai htaw sa na gaw, nsa bai matut mat. Nsi hkraw hpe tsun ai le, dai hpe tsun ai. Singkabu mungdan, anhte ga gaw dai hku n rai nga. Matsan shayan, ladaw aten n du ai, rai timung, awareness n nga ai, tsi mawan n nga ai, yak hkak ai lam law law. Dai majaw, shada da tsawra manoi nga ra ai. Shada da tsawra ai ngu ai shaloi, nang lu ai, ngai lu ai, yawng gaw maren re ai ngu hpe anhte galoi myit dum nna, yak ai wa hpe pawn ba na matu galoi mung anhte myit nga ra ai re ngu. Dai majaw gaw, dai ni anhte 62 lang ngu na anhte a KBC masat laban nhtoi bai du ai shaloi, anhte a ji kawa ni anhte hpe e shagung shakrat dat ai hpe mung anhte bai myit dum, anhte shawng lam de anhte hpa galaw na ngu ai hpe grau na anhte gaw dai de sa wa ai shaloi, nang ngai dai ni anhte lu la ai makam masham a myit hkrum lam gaw grau na kaba wa ngang kang wa nna, Karai Kasang gaw daru magam rawng ai Karai Kasang, tawa magam hpung shingkang rawng ai Karai Kasang rai nna, anhte a myit hkrum ai lam gaw shi a n-gun atsam hte awng padang lu na re. Anhte yawng i, tinang a makau na wa hpe tsawra ai myit hte tengman ai lam hpe tsun nga ga, ngu na anhte shakram hkat ga, dai ni na mungga re law. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya nga u ga.